Көҥүл тустууга уонна дуобат тумара толоонугар олоҕун анаабыт сахаттан көҥүл тустууга оҕолорго Сэбиэскэй Союз бастакы чөмпүйүөнэ, дуобат саахымат киинин дириэктэрэ Вячеслав Павлович Карпов кэриэһигэр нуучча дуобатыгар өрөспүүбүлүкэ иккис турнира үрдүк тэрээһиннээхтик буолан ааста. Дуобаты таптааччылары сэргэ Вячеслав Карпов чугас доҕотторо, үөлээннээхтэрэ, биир дойдулаахтара, дьиэ кэргэнэ үөрүүлээх түгэн таһымын үрдэттилэр. Бу Вячеслав Карповпут маннык күрэхтэһиитэ сыллата буоларын наһаа киэҥ туттабыт. Хас биирдии кыттааччыга кэлэн манна кыттан, бэйэтин көрдөрөн, күрэхтэһэн, бэлиэ хаалларан бараллара биһиэхэ олус сыаналанар. Маннык интириэһинэй көрсүһүүнү тэрийбиттэрин билбэппин. Урут «Сила есть, ума не надо» диэн наар тустууктары этэр этилэр дии да. Ону дьэ бу араас Славаттан саҕалаан дуобакка. Турнир үс бөлөҕүнэн тэрилиннэ. Дуобатчыттар ортолоругар спорт маастардара, өрөспүүбүлүкэ чемпионнара бааллар, анал байыаннай дьайыыттан кэлбит байыастар эмиэ кытыннылар. Уһун сылларга нэмнэрин билсэр буоланнар, иэмэх салахсы эрийсиилэр буолуталаатылар. Ветеран эр дьоҥҥо Иван Новгородов Чурапчы бастаата, Василий Куприянов Мэҥэ Хаҥалас иккис, Иван Щукин Таатта үһүс миэстэлэннилэр. Ветеран дьахталларга Анастасия Собакина Чурапчы бастаата, Мария Бардыннырова Дьокуускай иккис, Лариса Никифорова Амма үһүс бириистээх миэстэлэри ылаттаатылар. Улахан спортсмен этэ уонна бу олоҕум тухары 35 сыл устата миэхэ тренер быһыытынан аҕа убай, аҕа аҕа киһи быһыытынан үчүгэйдик илдьэ сырытта. Наһаа махтанабын. Вячеслав Павловичка олус муударай, барытын олоҕу билэр. Вячеслав Павлович баҕа санаатын толордубут дии саныыбын. Кини тустууктары, тустуунан дьарыктанар тренердэри, спортсменнары дуобаттатын олус баҕарар этэ. Онтуката туолла дии саныыбын. Үһүс бөлөххө тустуу эрэзэрээттээх дуобатчыт ветераннара түмсэн туспа оонньоотулар. Степан Контоев, Осип Михайлов, Роман Оконешников уонна да атыттар курдук бэйэлэрин кэмнэрин күүстээх бөҕөстөрө бааллар. Утарсааччыларын хотуталааннар Чурапчыттан көҥүл тустуу уонна хапсаҕай маастара Адам Таныков бастаата, РСФСР итиэннэ Хебескою Спартагын чемпиона Афанасий Захаров иккис, Николай Платонов Мэҥэ Хаҥалас үһүс буолуталаатылар. Вячеславы кытта биир залга сылдьаммыт, онно оонньооммут, күрэхтэһэммит, эбэлэһэммит симбаччылааппыт. Ол оонньуубутун бу аҕыйах сыллаахтан үс сыллаахтан бэттэх сөргөхсүтэн эмиэ оонньоон эрэбин, оонньоотубун, дьарыктаммыт буолабын, дьарыктанабын. Бу оонньууга Вячеслав кэнэн күрэхтэһээччитэ элбэҕинэн уонна үчүгэй күүстээх оонньооччулар кэлэн оонньообуттарынан тэрийбит дьоннорго барҕа махталбын биллэрэбин. Бүгүн бүгүн оттон бастакыттан үчүгэйдик табыллан оонньоотум. Көҥүл тустууга уонна дуобакка аан дойду чемпионнара уолаттардаах Степан Степанович Контоев анал бирииһинэн биһирэннэ. Тустуу уонна кикбоксинг маастардарын ортотугар тэриллибит күрэхтэһии сэргэхситиини үөскэттэ. Түөрт дуоскаҕа утарыта олорон көрсүбүттэригэр аан дойду чемпиона тренер Герман Контоев хапытааннаах тустуу маастардара Алексей Захаров, Константин Конощук, Игорь Тарасов, Ньургун Чоросов састааптаах тустуу маастардарын хамаандата биэс ньуулга кыайыыны ситистэ. Бөҕөс уонна дуобатчыт Вячеслав Карпов дуобакка турнира сыллата ыытыллыаҕа.